Pula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa Pak? Pak Sugiana. Pak Sugiana. Ada keluhan apa ini? Saya ada batuk. Batuk pilek. Batuk pilek. Nah, ada berapa lama? Saya ya begitulah datang pergi ya. Datang batuk pergi. saya. Ada seminggu. Sebulan lah. Sebulan. Waduh, udah sebulan mau deh. Parah itu. Udah minum apa? Udah minum obat apa? Ada berobat minum belum? obat warung aja. Enggak ada perubahan. Sama minum makan bawang merah. Bawang merah Oke. saya. Ini ada saya rekomendasi nih. Ramuan herbal Babe Aka untuk batuk pilek. Nah, Alhamdulillah. buka aja buka. Iya, iya. Dua, ambil dua. Iya, iya. Masih dikunci masih Buka aja, tarik semua. Nah, ambil dua. Nah. Tehnya nih. Aduh. apa? Ya Allah. Ini herbal juga. Itu teh. Teh aja. Bisa gak? Nah. Aduh, Wih, ya lupa nutup nih nyokap. Ya cukup lah enggak. Nah, sip. Saya Yuk, minum ya? minum langsung. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Alhamdulillahirobbilalamin. Terima kasih Pak. Semoga sehat Pak ya. Amin, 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 ya Nyumbur. Allah, mudah-mudahan Nanti perkembangan nanti kabarin Pak ya. Iya baik baik. Oke, Terima assalamualaikum. kasih banyak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.